Tikar. Samsun'u Tiner. Samsun'u Tipaç. Samsun'u Kumsupaç. Samsun'u Tikar. Samsun'u Tiner. Samsun'u Tipaç. Samsun'u Kumsupaç. Samsun'u Tikar. Samsun'u Tiner. Samsun'u Tipaç. Samsun'u Kumsupaç. Шъукъеблагъэ, тимэфэкӏ мафэу адыгабзэм имафэ. Değerli misafirlerimiz, hepiniz 14 Mart Ana Dil Günü'ne hoş geldiniz. Сиадыгабз. Къины, онтэу, хьазаб рыпӏотэщтмэ, ар ӏэрыфэгъу. Убгъэщтмэ, джадэ, имэхъэгъэшӏуи гъыбзэм фэгъадэ. Ишӏэти щырыкӏ, псынкӏагъэу хэлъыр щыемыкӏ. Иорэд мэупкӏакӏэ, гугъэуз макъэу ӏуети унапчъэр, хьылъэу зеӏэты, игъашӏэ фэдэ къабзэу, сыд макъэ уиӏэми, насып уиӏагъэмэ. Тыдэ къикӏына сикъош адыгабзэр адыгэмэ къадэмыхъугъэмэ? Укъысэупчӏмэ, тыдэ къикӏэу, щылэчэу джырэ умакъа? Сэ шъхьэбэ къушъхьэтмэ ащызэпыкӏэу, хьадэгъур ашъхьагъ щысакъэу. Укъысэупчӏмэ, тыдэ къипхыгъ, нэпсыцэу гъыбзэ гущыӏэр? Цӏыфыгъабэ къушъхьэтмэ ащыфэхыгъ, сымышӏэу уиабан зыдэщыӏэр. Укъысэупчӏымэ, таущтэу зепхьагъ, джынэс уионтэгъуагъэ, зы кӏочӏэ закъо гъэшӏэным сиӏагъ, къэслъыфыгъэм сыриджэгъуагъэу. Ышӏагъ улӏэныр, ышӏагъ улӏыныр, хьадэгъур уашъхьагъ итыныр, ау джэгъогъум уфэпщылӏыныр, ышӏагъэп егъэрэу зыптыныр. Нарт лъэпкъым уфэдэ къабзэу, укъэзгъотыжьыгъ адыгабз. Сыдэплъыещт сашъхьагъ огу къабзэр, зиадыгабзэу нэфынапс. Сыдэплъыещт тыжьынэу чъыгъэу, пщэсыр сашъхьагъ къыщэкуашъэ. Гугъэузэу, пчэнэ ищыгъэу, адыгэбзэр фэд чылэ пшъашъэм. Зыгъэшӏагъи, зыгъэшӏэщт илъэси, уакъырэгъоу жьыгъуапщэу. Ныбжьыкӏ, сэ силэу, насып рыпӏотэщтмэ, ар ӏэрыфэгъу. Игугъэ лъагъэ, гукӏэгъу кӏэлъэӏурэп, игущыӏэ пагъэ. Тэмабгъоу зеӏэты, игъашӏэ фэдэ къабзэу, сыд гъашӏэ уиӏэми, ныбджэгъу уимыӏагъэмэ. Тыдэ къикӏын, сикъош адыгабзэр, адыгэмэ къадэмыхъугъэмэ? Адыгабзэм фэгъэхьыгъэу къэгущыӏэнхэу къетэгъэблагъэ апэрэ тимагистрантхэу Нэмэрыкъо Уğur'рэ Бэчымко Ayşe'rэ шъукъеблагъэ. Çerkezce ile ilgili konuşmalarını yapmak üzere okulumuzun ilk yüksek lisans öğrencileri olan Memerko Uğur ve Beşimiko Ayşe'yi sahneye davet ediyoruz. Bugün 14 Mart 2017. Öğretmen Berşe Kumar'ın hazırladığı ilk Adigece okuma kitabının yayınlandığı günden beri 164 yıl oldu. Aşır Davut ve Nikolay Yakovleva'nın birlikte hazırladığı 1938'de resmen kabul edilen ve bugün halen kullandığımız alfabenin temelleri bu kitapta atılmıştı. 14 Mart günü Rusya Federasyonu Adige Cumhuriyeti Başkanlığı'nca Adige Dil Günü olarak kabul edildiği 2000 yılından beri kutlanmaktadır. 2010 yılında UNESCO'nun yayınladığı Kaybolmaya Yüz Tutmuş Diller Atlası'nda savunmasız olarak sınıflandıran Adige dili üzerine çalışmalar bugün gelişerek devam ediyor. Üniversitemizce Fen Edebiyat Fakültesi'nde açılan ve 2013-2014 öğretim yılında ilk öğrencileriyle tanışan Çerkez Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nın sayesinde bugün Türkiye'de de Adige Dili ve Edebiyatı alanında akademik ve bilimsel çalışmalar yapılmaktadır. Her geçen yıl lisans ve yüksek lisans düzeyinde öğrenci sayısı artan bölümümüzün yaptığı çalışmalar için şimdiden Anadolu'da yaşamını sürdüren bu kadim dilin ve kültürün geleceğinin teminatıdır diyebiliriz. Bugün kültürler ve medeniyetler beşiği Anadolu'da halen yaşayan her dil için olduğu gibi Adige dili de bir kültür mirasımızdır. Binlerce yıllık geçmişi olan bir kültür ve birikimi günümüze taşıyan bu dilin de yaşaması ve yaşatılması Türkiye'mizin kültürel geleceği ve zenginliği için önemli bir değer teşkil etmektedir. Günümüzde yaşam tarzımızın değişmesi ve köy yaşamından kent yaşamına geçişler, yeni nesillerin Adige dilini ana dili olarak öğrenilmesinde bir takım sorunlara neden olmuştur. Gelişen teknolojide birçok dil gibi Adige dili de başka diller karşısında zayıf kalmıştır. Adigece 2012 yılında başlayan ve milli eğitim okullarında bugün de devam eden yaşayan diller ve lehçeler seçmeli derslerinde çocuklarımıza öğretilmeye başlamadan önce birçok Çerkez aile bu dilin çocuklarına öğretmeyi gereksiz görmeye başlamıştı. Çocukların gelecek öğrenim hayatı için kendi ata dilleri yerine başta İngilizce olmak üzere diğer Avrupa dillerini öğrenmeleri için gayret göstermekteydi. Bu ailelerce Adige dilinin kullanım sahasının olarak geleceği olmayan bir dil olduğu sanılıyordu. 2012 yılında ilk Adigece seçmeli dersi için Düzce'de bulunan Uzun Mustafa İlköğretim Okulu'nda açılan sınıfta başlayan orta öğretim düzeyindeki Adigece öğretimi tüm Türkiye'de yaşayan Çerkezler için cesaret verici oldu. Bugün birçok ilde orta öğretim düzeyinde bu dil halen öğretilmeye devam edilmekte. Giderek tercih edilen oranı da artmaktadır. Adige dili yapısı ve sözcükleriyle aslında güçlü bir anlatım dilidir. Her bir ses ve hecesine kadar en az bir anlam barındırıyor olması, 66 harf ve 67 ses ile bugün yaşayan dünya dilleri arasında en çok sesi sahip olan dillerden biri olması gibi özellikleri bu dilin güçlü bir anlatım dili olmasını sağlamaktadır. Maalesef günlük hayatta kullanımının geçtiğimiz yüzyıl içerisinde giderek azalmış olması, bugün üzerinde düşünülmesi ve çalışılması gereken birçok sorunlar doğurmuştur. Bugün Adigeler dünyada 45'ten fazla ülkede dağınık olarak yaşamaktadırlar. Her biri yaşamlarının devamı için öncelikle içlerinde yaşadıkları ülkenin dilini öğrenmek ve günlük olarak kullanmak zorunda kalmışlardır. Bu da Adige dilinin günlük kullanım dili olarak ikinci tercih durumuna düşürmüştür. Fikrimce bunun en önemli nedenlerinden biri de günlük hayatımızda kullanmak zorunda olduğumuz teknolojiler için dil seçenekleri arasında bulunmamasıdır. Tabii ki tek başına bilişim alanı bir dilin tercih edilen konuma gelmesi için yeterli değildir. Bir dilin bugün öğrenilmesi öncelikli tercih edilen dil olabilmesi için güçlü bir edebiyat dili olması yetmez. Yeni yetişen nesillerce ilgi görebilmesi için edebiyat dili olmasının yanında sanat dili, teknoloji dili, eğitim öğretim dili ve bunun gibi birçok alanda da işlevsel dil olarak görülmesi gerekir. Bu güzel dilin gelecek nesillere aktarılabilmesi, bu binlerce yıllık birikimi barındıran kültür mirasının yok olmaması için şüphesiz öncelikle bu dili ana dil olarak konuşanların çaba göstermesi gerekir. Tüm dünyadaki Adigelerin okuma yazmayı öğrenerek aralarındaki iletişimde kullanmaları ve yazılı kaynakları çoğaltmaları birinci derecede önem arz etmektedir. Ne derler bilirsiniz. Söz uçar yazı kalır. Hititler döneminde Hitit insanları o zor çivi yazılarını o taşlara kazımasalardı, şimdi biz Anadolu'muzun en eski uygarlıklarından biri olan ve Hititlerden önce yaşamış Hatti medeniyetinden nasıl haberdar olabilirdik? Bugün Türkiye'de Adigelerin yoğun yaşadığı hemen her yerde dernekler tarafından Adigece okuma yazma kursları düzenlenmektedir. Zaten dili bilen birisi için okuma yazma öğrenmek öyle zor bir iş değil. Biraz zaman ve biraz çaba ile kısa zamanda Adigece yazılmış kitap ve eserleri seri bir şekilde okuyabilir hale gelebilirsiniz. Adige dilinin akademik olarak araştırılması ve bilim dili, ekonomi dili, sanat dili gibi alanlarda da işlevsel olabilmesi için yalnızca Adigelerin bu dili konuşuyor olması da yetmez. Üniversitelerde, enstitü ve fakültelerde çalışan bilim insanlarına da önemli görevler düşmektedir. Küreselleşme sürecinin etkileriyle ve gelişen bilişim teknolojileri sayesinde günlük hayatımızda çok kullandığımız teknoloji ürünlerinde karşımıza çıkan 180'den fazla dil seçeneklerinin arasında Adige dilinin olmaması önemli bir eksikliktir. Bilgisayar yazılımlarında, cep telefonlarında, internet sitelerinde Adige dilinde menüler, yardım metinleri, kullanım kılavuzları ve bunun gibi ayrıntılar olmadığı müddetçe bilinçaltlarımızda Adige dili işlevsel görülmeyecek ve hak ettiği bir ilgiyi bulamayacaktır. Bugünün teknolojik imkanları bu gibi ayrıntıları geliştirmek için yeterli altyapıya sahiptir. Son yıllarda bazı çevrelerce mevcut kullanılan Adige alfabesinin yetersizliğinden söz edilerek farklı çözüm ve alfabe arayışlarına girildiğini duyuyoruz. Hem dilin zenginliğinin temel kaynağı olan ses zenginliğini korumak, hem de tüm lehçe ve şivelerin barındırdığı sözcükleri yazabilmek için bugün kullandığımız literatür alfabesi yeterlidir. Mevcut bilgisayarlar, akıllı telefonlar, dijital sözlük programları, online çeviri araçları, internet siteleri ve yazılımlar gibi teknolojilerde Adige dilinin kullanımının yaygınlaşmasında Adige alfabesi ile ilgili bir engel yoktur. Çok dilli yazılımlar geliştirmede kullanılan araçların temeli yıllar önce sağlanmış durumdadır. Bildiğim kadarıyla 1998'de sabitlenmiş olan ISO 639-2 dil kodları standartına göre 3 harfli kod tablosunda ADY kodu ile Adige dilde yer verilmiştir. Örneğin Google Translate'i inceleyecek olursak, Kiril temelli alfabe kullanan 9-10 dilde çeviri yapabiliyor olması, Adige alfabesinin Kiril temelli oluşumunun teknolojisel anlamda bir engeli doğurmadığını da göstermektedir. Ayrıca geçen yıl bahar döneminde yaptığımız çalışma ve buradaki Çerkez Dili Edebiyatı Laboratuvarı'nda sınıf arkadaşlarımla birlikte yaptığımız testler göstermiştir ki gerekli kaynakların sağlanması ve ekip çalışmasının yapılması sonucu bu otomatik çeviri aracında Adige dilde kolaylıkla yerini alabilir. Bunun için yeniden alfabe icat etmeye değil, mevcut alfabeyi öğrenmeye ve kullanmaya ihtiyacımız vardır. Dünyada Adige dili üzerine 2000'li yıllardan beri yapılan çalışmalar ve sonuçları bana şunu gösteriyor. Artık Adige dili birçoklarının zannettiği gibi kaybolmaya yüz tutmuş bir dil değil, ancak gerekli çaba gösterilmez ise kısa zamanda bu duruma düşme riski olan bir dil. Bu nedenle ümit kesilen hasta olarak görülmemeli, fakat yeni iyileşme sürecinde olduğunun bilincinde hareket edilmelidir. Bugün Adige dili varlığını yazılı edebiyatına borçludur da diyebiliriz. Eğer bir alfabesi ve bir yazılı edebiyatı olmasaydı zaten bugüne kadar yaşaması da çok zor olacaktı. Bu anlamda Kafkasya'da bulunan Adige Cumhuriyetlerinin yetiştirdiği önemli bilim insanlarının yanında edebiyatçıların da çok büyük katkısı ve emeği vardır. Her ne kadar sözlü Adige edebiyatı binlerce yıllık geçmişi barındırsa da yazılı edebiyat söz konusu olmasaydı bugünkü yaşam tarzımızla o sözlü edebiyat mirasını kolaylıkla kaybedebilirdik. Bu bağlamda klasik Çerkez edebiyatının öncülerinden olan Çeraşe Tembot ve eserleri hakkında konuşmak üzere sözü Ayşe Hocama bırakıyor ve saygılar sunuyorum. Şümafэ Адыгэ литературэм илъапсэ зыгъэтӏылъыгъэ тхэкӏошхэу Кӏэрэщэ Тембот Адыгэ хэкум ит къуаджэу Кощхьаблэ къыщыхъугъ. Зэманым къызхэхъухьагъэмрэ ыкӏи ӏофыгъо шъхьаӏэу илъэхъаным хэгъэгум къащрекӏокӏыщтыгъэхэмрэ ялъытыгъэу ащ итхыгъэхэм зэкӏэ адыгэ литературэхэм апэрэ гъогу лъагъо къафигъэнэфагъ. Сыда пӏомэ ар зэригъуазэщтыгъэр адыгэ цӏыфым ыбз, итарихъ, илъэпкъшэн, ипсэукӏэ зэхэтыкӏэ къызгъэлъэгъукӏырэ адыгэ хабзэр арых. Иапэ къычӏэкӏыгъэ тхыгъэхэм къызтегущыӏэу апчэгу цӏыфэу ригъэуцорэр ныдэлъфыбзэм, лъэпкъшэн дахэм язэхакӏоу, шъхьафитныгъэ банэм хэщагъэу, ицӏыф напэ пае зыпсэ зыгъэтӏылъыным фэхьазырыр ары. Апэрэ адыгэ хъохъухэмрэ эпосымрэ къащегъэжьагъэу цӏыфым идунэететыкӏэ къырикӏугъэ гъогум анахь игъэкӏотыгъэу иныдэлъфыбзэкӏэ риплъагъэмэ мы тхакӏор ащыщ. Кӏэрэщэ Тембот итхыгъэхэм ахэлъ гупшысэ шъхьаӏэр къыздикӏырэр ыкӏи а гупшысэ шъхьаӏэр зыфэгъэхьыгъэр иадыгэ лъэпкъ къикӏугъэ гъогур ары. Ащ икъежьапӏ иблэкӏыгъэ гъогуан непэрэм изытет ыкӏи къэкӏощтым фэгъэхьыгъэ гумэкӏ гупшысэхэр. Тхылъеджэм гурыгъаӏо шӏоигъу джырэ зэманым къынэсыгъэ адыгэм идунэететыкӏэ зыфэдагъэр. Зэхъокӏыныгъэ инхэу лъэпкъшэным фэхъугъэхэм якъэкӏуапӏэхэр къытигъашӏэ шӏоигъу. Зэманыжъым Зыдыхьырэ шэныжъхэм ахэтэу лъэпкъ лъапсэм ишэн анахьышӏухэр тымыгъэкӏодыным фэгумэкӏы. Апшъэрэ чӏыпӏэм ригъэуцорэр цӏыфыгъэ. Цӏыфыгъэ иным инэшанэ хабзэхэр къезыхьакӏырэ бзэр ары. Мы лъэхъаным къынэсыгъэ нэжъ-ӏужъхэу зыбзэрэ зихабзэрэ зэщымыкъуагъэхэм гугъапӏэу къатырэми узэгупшысэн къыхэкӏы. Сыд шӏэгъэн фай? Талъэпкъ шэн-культурэр ара адыгэр зэрыпшӏэжьырэр? Купкӏэу тызкӏэӏэн фаер. ӏо хэмылъэу лъэпкъым ыбз ары. Бзэр щыӏэмэ, лъэпкъыр щыӏ. Бзэр щыӏэмэ, культурэр щыӏ. Бзэр щыӏэмэ, литератури щыӏэщт. Адыгэ апэрэ тхэкӏо инэу Кӏэрэщэ Тембот къигъэшӏагъэм зыфэлэжьэгъэ адыгэ культурэм икъэухъумэн джырэ лъэхъанми къэбгъэланлэ зэрэмыхъущтыр уахътэми къегъэнафэ. Зы цӏыф гъэсагъэ ин горэм ытхыгъ: Кӏэрэщэ Тембот адыгабзэр дэгъу дэдэу щэрыоу егъэфедэ. Адыгабзэм хэлъ сэнаущыгъэмрэ куугъэмрэ ащ итхылъхэм тамэу афэхъугъэх. Адыгэ щэрыуабзэр лъапсэу егъэтӏылъы ыкӏи цӏыф пэпчъ зэхэмыкӏокӏэнэу жэбзэ шъхьаф-шъхьаф аӏуилъхьаными инэу фэгъэсагъ. Шъхьадж ежь ицӏыф шэн елъытыгъэу жабзэ иӏ. Цӏыфэу къыгъэлъагъорэм пэпчъ бзэ шъхьаф ӏуехьэ. Ащ фэдэу нэжъ-ӏужъ ӏушхэу итхылъхэм къащигъэлъагъорэм бзэ губзыгъэ аӏулъ, ахэр лъэпкъ акъылым ишыхьатых. Гущыӏэу къаӏорэм пэпчъ гупшысэ ин ахэлъ. Гущыӏэу къаӏорэм пэпчъ хъишъэр унэгу, уанэгу къыкӏагъэуцо. Анахь къыхэщэу хэуцохэрэр итхакӏэ, орэдыжъхэр, пшысэхэр, гущыӏэжъхэр арых. Джащ фэдэу Къолэжъымыкъо зезэрыхьэ Зезэрыхьэ игъыбзэ къыхехы. Онэфылъэм ижъуагъо гущэри, адэ гущэ зы бжьыпӏэ зы бжьышъхь, зы бжьыпӏэ бжьышъхь. Джэгуакӏом ижабзэ мыщ фэдэу къызфегъэфедэ: О-уи-уи, Тхьэм игъэчылэн, къонцӏэу зышъумыс, мысэу зышъумышӏ. Сымышӏэрэм сыкъыкӏэупчӏэмэ сыд фэӏуагъ, къаӏорэр къэсӏожьымэ сыбзэгухьа? Е пшысэмэ къахехыгъэ жабзэр. Иныбжьым чӏычӏэгъы мэзахэм тӏитӏу щызэзао, тӏы фыжьрэ тӏы шӏуцӏэрэ. Гущыӏэжъхэр бэрэ къыхэфэх Тембот итхыгъэхэм. ӏоф мыублэм блэ хэс. Бэ зыгъашӏэрэ нахьи бэ зылъэгъугъэ. Нэр ащэ, напэр ащэфы. Егъэпшэн гъэшӏэгъонхэри бэрэ уарехьылӏэ. Тыгъужъэу зеплъыхьэ, блэ оным фэд, ошъочапэ зэхэуагъэм фэд, щыур мэзчэт кӏэракӏэм фэд. Джащ фэдэу шӏугъэм, дэхагъэм, дэгъугъэм ехьылӏагъэу лъэпкъым къыгъотыгъэ Зэхилъхьагъэ къэӏуакӏэхэр зимы пэмышӏынэу зэрэщэрыохэр тхакӏом къыушыхьатыгъэх. Зы пычыгъо шъуезгъэдэӏу сшӏоигъу. Ащ фэдагъ Къаймэт, пэгагъэ хэмылъыхэу, цӏыф къызэрыкӏоу, укӏытэр къытекӏоу, шъорышӏыгъэ гори хэмылъэгъонэу, ау фэмыфыгъэ гори ежь къыхэмыфэнымкӏэ зыфэсакъыжьэу, Цӏыфыгъэшхо хэлъэу, цӏыфхэмкӏэ гулъытэ инрэ гушъэбэгъэшхорэ иӏэу, ау ыгу илъым нэсыгъуаеу, зэхэшӏыкӏыгъуаеу, нэгъоджашъо теоу, щыӏэныгъэм игунэфынэу фаблэу, ӏофшӏэным фэгушӏоу, ау ащ дыкӏырэ дыкӏыгъоу, етӏани нэшхъэй зэпытэу, Зэтебгъэуцожьын умылъэкӏынэу зыгорэм игъашӏэ зэхикъутагъэм фэдэу гукӏае шъэфы горэм ренэу ыгу пигъукӏыгъэу щытыгъ. Хэтрэ адыгэ тхакӏоми иныдэлъфыбзэ икъоу ӏэкӏэлъын зэрэфаер, ар шъхьафитэу игъэӏорышӏэн зэрэфаер тхакӏом къыдгурегъаӏо. Лъэхъанэу тызхэтми а гупшысэр къегъэшъыпкъэжьы. Джырэ лъэхъанэу тызхэтым адыгэ лъэпкъыр хэгъэгубэмэ арысэу, зэпэӏапчъэхэу, лъэпкъ зэфэшъхьафмэ ахэтэкъуагъэу зыщыхъурэм бзэм икъэухъумэн бэкӏэ нахь хьылъэ мэхъу. Адыгабзэм иӏоф дунэе глобализациеу рекӏокӏырэм къызэригъэдэирэр зэкӏэхэмкӏи нэрылъэгъу хъугъэ. Бэрэ уегупшысэжьынэу уахътэ къэнэжьыгъэп. Амалэу къэнагъэр зы алфавит, зы тхылъыбзэ, зы литературабзэ ягъогу утеуцоныр арэу къытщэхъу. Кӏэрэщэ Тембот иӏоф пызыдзэжьынхэр диаспорэми къитынэу шӏошъхъуныгъэ щыӏ. Сыда пӏомэ адыгабзэм икъутамэу Дюздже университетым щылажьэрэм ащеджэхэрэ еджакӏохэм гъэшӏэгъоныгъэу адыгабзэм халъагъорэр къегъэущы. Бзэ зэгъэпшэнхэу гущыӏэм пае адыгабзэмрэ тыркубзэмрэ арашӏылӏэхэрэм зэфэхьысыжь гъэшӏэгъонхэр къыхахыным игугъапӏэ къэлъэшы. Непэрэ мэфэкӏ мафэу адыгабзэм фэгъэхьыгъэм тигухэлъхэр къегъэущых. Амалэу тӏэкӏэлъы хъугъэхэр икъоу дгъэфедэнэу гухэлъышӏухэр тэшӏых. Ыкӏи ащкӏэ ӏэпыӏэгъурэ амалрэ къытэзытыхэрэ Дюздже университетымрэ икӏэлэегъаджэхэмрэ тхьашъуегъэпсэушхор иныр ятэӏо. Ныдэлъфыбзэу щыӏэр зэкӏэри орэпсэу, адыгабзэри орэпсэу. Мэщбэшӏэ Исхьакъ иусэ Адыгэхэр. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, Дахэ щыдахэ ягугъэ нэпкъыр. Тыгъэм кӏэгушӏу, ощх дахи пэплъэ, Яхьасэ шӏагъуи чӏылъэм щэшъхьалъэ. Цӏыфыр къафехъумэ гущыӏэгъум пае, Шхончыкӏэ ошъогум огум дэуае. Насып къежьапӏэр чъыгкӏэ фаублэ, Къыфэкӏмэ, блэкӏрэм фэхъун джэгупӏэ. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, Дахэ щыдахэ ягъогу нэпкъыр. Насыпым фэкӏо Шъынапхъэм ӏупсэ скъып остыщ. Тыжьын бгырыпхырэр, тыгъэпсы былэры, къамэу аголъхэр пыйкӏэ хьазыры. Джы къызнэсыгъэм, зэман блэкӏыгъэм, игын гозымэу тэ тызхэтыгъэм. Ибэлахь кӏуи, тынэгуи кӏэкӏрэп, игугъуи тэшӏы, тымышӏыни тылъэкӏрэп. Щэпсэух дунаим адыгэ лъэпкъыр, Дахэ щыдахэ ягъогу нэпкъыр. Тыгъэм кӏэгушӏу, ощхы къыпэплъэ, яхьасэ шӏагъуи чырэу мэшъхьалъэ. Лӏы хъущтых аӏоу сабыйхэр апӏу, ячылъэ гугъуи хьалэлэу акӏу. Щэпсэу. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, тистудентмэ къагъэхьазырыгъэ шӏухьафтын программэр етэгъажьэ. Şimdi değerli arkadaşlarımızın hazırladığı, sınıflarımızın hazırladığı gösteriye başlıyoruz. İyi seyirler dilerim. Нэмыкӏыбзэ умышӏэныр емыкӏу хэлъэп. Емыкӏушхуи умышӏэныр ныдэлъфыбзэр. Yabancı dil bilmemek ayıp değil. Ayıp olan ana dilini bilmemek. Нэхэе Руслъан, Адыгабзэр сиян. Убзэ зыпщэкӏодырэм уянэ пщэкӏодыр. Ар къызгурымыӏорэм ыпсэ аритыгъ. Сыбзэ сэ сыдыгэ, сыбзэ сэ хьылъэ, сыбзэ сэ сэгугъэ, игарети схэлъ. Силэхэри кӏэзгъэчъырэр сы сиадыгабз, Псыхъоу ущэкӏожьырэр тиадыгэ хабз. Сыбзэ сэ сыгашӏо, сыбзэ сэ сыгашӏо, сыгу кытырегъао, шиплъэуи ар мао. Орэд къырыпӏощтмэ, гъэтхэ ощхы фызыбз, Псапэ горэ пщэщтмэ, бгъэгуми дизыбз. Щогум фэд сыбзэ, сиян адыгабзэр, сиян адыгабзэр. Сыда пӏомэ тыпсэ. Адыгабзэр, Хунола Саида. Анахь мылъку лъапӏэу чым щызготыгъэр. Си адыгабз, ори сихьабз. О сыгу ущыпс, сыпсэ урыщыпс. Оркӏэ сыкӏуачӏ, оркӏэ сыбай. О уздэщыӏэм тэри тыщыӏ, о къытфэпщэйрэр ары тимылъкур. О уишӏэ къабзэ бзыпхъэу пысагъэ, Исыфыгъэ лъагъор о уӏубагъэ. Блэкӏыгъэ уахътэм адыгэ пащэм Утфызэхьархи, утфапсыхьажьи. Хабзэ зекӏуакӏэу тыздэмыхыщтыр, Дунэе напэм тегъэпсыхьагъэу, Жьым фэдэу ашӏэу непи къэтэщы. Тиадыгабзэу тыщызыгъаӏ, Шуфлъэгоу уиӏэм тыщымыгъакӏ, Бзэр чезынагъэр боу лъэпкъы пӏуакӏ. Nazım Hikmet Ran, kar yağıyor. Lambayı yakma bırak. Sarı bir insan düşü düşmesin pencereden kara. Kar yağıyor karanlıklara. Kar yağıyor ve ben hatırlıyorum. Kar, üflenen bir mum gibi söndü koskocaman ışıklar. Ve şehir, kör bir insan gibi kaldı altında yağan karın. Lambayı yakma bırak. Kalbe bir bıçak gibi giren hatıraların dilsiz olduklarını anlıyorum. Kar yağıyor ve ben hatırlıyorum. Nazım Hikmet Ran, Vostır Veysi, Vostıgar Vumgal Çeriç, Sırıfev Zıtı Fışka, Şuhangupçam Beyfahav Kıtaramı Fosun, Oskaşeysi Şünçem, Oskaşeysi Içi Sıh Kasegaçıcık, Zepşaga Haşef, Vostıgam Fedev, Kavuşunçilecik, Yinev Cade Vostıgar, Qalertıf Нэшӏум фэдэу осым ычэх хычэнагъ. Остыгъэр гумгъал пчэрыч. Гум щэжъыем фэдэу кыхэпыжьэрэ гугъэчышхэм бзэх зэрэумыхлыр къызгурэӏо, ос къесы, ычи сыгъ къэсэгъэчыжьых. Тхьагъэпсэу зэкӏэми. Мэщбэшӏэ Исхьакъ, Ныдэлъфыбз. Мы дунай нэфым апэрэ псалъэр щысфэзышӏыгъэр синыдэлъфыбз. Гур зэрэгушхоу сигугъэ хаплъэ илъэгъэгъуатэу бгъэгум дызыбз. Ным ибыдзыщэу ыпэ ӏуфагъэр дыджыпсы джые таущтэу сыфэӏон. Цӏыфыгъэ дахэу ащ къысхилъхьагъэр жьыщэу сиепэ огум щыбэгъон. Шум ихлэгу. Тятэм ятэжъмэ ятэмычаго, Топсэхэ шыблэ сыбгэ щэгуаго. Гухэлъ шъхьафитыгъ яхлего благъэ, Газэуат заом фэдэу хылъагъэ. Лъэхам хылъэм зэфэдэу тыгъэр Зэрэц умышӏэу къызэдытфепсы, А зы чӏыналъэм игъыбзэ тызыгъэ Бзэр зэфэшъхьафми, тыбгъэ зэхесы. Нэмыкӏ хэгъэгуми тарысэу щытми, жъогъо быныбэр зытетиунай, зы диным зэкӏэ хэтрэ цӏыф лъэпкъи зы тидунай. Лъэпсэрышхэ Исмаил. Сиадыгабз. Сикӏас сэ сиадыгабзэ, Синыдэлъфыбзэ сырэгущыӏэ. Ным ибыдзыщэ фэдэу ар къабзэ, Арэущтэу ащ фэдэ щыӏэп. Сикӏас сэ сиадыгабзэ, Бзэу ар сиӏулъ сэ чанэу сэгъабзэ. Седжэ, сырэтхэ, ащ сырэусэ, Сиакъылэгъоу къысфэгъугъусэ. Сикӏас сэ синыдэлъфыбзэ, Ихэгъоныгэ ренэу силъэгъу. Джары зыфэдэр сиадыгабзэ, Синыдэлъфыбзэ сигум ихабзэ. Мэщбэшӏэ Исхьакъ слъэпкъ мэкъабэу ар иӏэщт. Тыжьыныфэу, псы тэкъафэу, адыгабзэр зэпэлыды. Тыдрэ къуапи кошъумэ къуафэу афэмыхьэу ар сэлъытэ. Лъытэныгъэ фэсымышӏмэ, фэзышӏыщтыр хэта сшӏэрэп. Сшӏэрэп щысэм сыщымыпшӏмэ, шъхьэкӏэфагъэ сыбзэ фэсшӏырэп. Гъэшӏэ тынэу ным ижабзэ, Сыщыӏэфэ сыфыщыӏэщт. Чӏым сехыжьми псычэ гъуабзэу, Слъэпкъ мэкъабэу ар иӏэщт. Тыжьыныфэу, псы тэкъафэу, адыгабзэр зэпэлыды. Апэрэ къэтӏощт орэдыр Абэдзэх Фатима зэхилъхьэгъэ орэд Ошъхьэмафэ. İlk şarkımız Türkçe'de Elbrus diye bilinen Çerkezlerin Oşhamafa diye tabir ettiği şarkı. Bestecisi ve yazarı Abedzek Fatima. Oşhamafa. Ӏошъхьэмафэ осы телъым, Жэщи мафи нэпсыр щощэ. Щӏым и бынхэр щикъухьэ щимафэм. дахи щыӏ ди хэку. Хамэ щӏыпӏэ дыщыпсэуми, дрэгушхуэ джар ди хэку. Ди анэ дахэу ди хэкужьыр, дынэхъыжьхэр димыӏэж. Хамэ щӏыпӏэм дыкъэмынэу, дурибынкъэ дынэшэж. Сыт и лажьэр ди хэкужьыр димылъагъурэ фыдолъей. Ди адэр лӏами, ди анэр псэупӏэ цӏыкӏуи ини дывгъэкӏуэж. Дынэшэж, уи деж нэхъ псынщӏэу адэжь лъахэм Къэбэрдей. Дынэшэж, уи деж нэхъ псынщӏэу адэжь лъахэм Къэбэрдей. Teşekkür ederiz. Ятӏонэрэ орэдыр Шӏулъэгъу орэд Зэ къэгъэзэжь. İkinci şarkı biraz kinaye, biraz serzeniş içeren keyifli bir aşk şarkısı. Geri dön güzelim. Къэкӏуэжмэ, зэ къэкӏуэж. Зэпытрыкӏуэ зыщытӏагъэ етхы. Тӏэрэпсэу щытӏагъэ. Сецако. Сецако. Чӏыгур мекӏутэ. Секӏутэ. Чӏыгур мэгуӏэ. Сегуӏэ. Чӏыгур мэлъаӏо. Сэлъаӏо. Чӏыгур мэдаӏо. Сэдаӏо. Чӏыгур мэкуо. Сэкуо. Чӏыгур мэубзэ. Сэубзэ. Гугъапӏэу къэнагъэр Сыбзэ. Bu değerli günü bizimle kutlamak için aramızda Adige Cumhuriyeti'nden misafirlerimiz var. Onları size takdim etmesi ve çağırması için sözü Gizem'e bırakıyorum. Адыгабзэм имэфэкӏ мафэ къыдагъэмэфэкӏынэу хьарчэт мафэхэр Адыгэ Республикэм къытфикӏыгъэх. Ахэр Беданэкъо Замир, Гукӏэлӏ Сусан, Лэгэрэкъо Казбек шъукъеблагъэх. Шъуипчыхьашӏух, ныбджэгъу лъапӏэхэр! Шъуипчыхьашӏух, тилъэпкъэгъу гупсэхэр, тихьэкӏэ лъапӏэхэр! Сэ сцӏэр Биданэкъо Замир. Сэ сцӏэр Гъукӏэлӏ Сусан, кӏалэу тигъусэр Нэгэрэкъо Казбек. Лъэшэу тигуапэу непэ Дюзджэ тыкъеблэгъагъ. Тыркуем ит университет анахь лъэшхэм, анахь инхэм ащыщ непэ тызэрэщыӏэм лъэшэу тырэгушхо. Непэ пстэуми тызэфэзыщагъэр зы ушъхьагъу дах, адыгабзэм и Маф. Ащкӏэ тыгу къыддеӏэу пстэуми тышъуфэгушӏо! Ныдэлъфыбзэм идэхагъэ, ыкӏуачӏэ, икъэбзагъэ къизыӏотыкӏырэ усэкӏэ типрограммэ къызэӏутхымэ тшӏоигъу. Усэм ыцӏэр Адыгабзэр, зытхыгъэр адыгэ лъэпкъым итхэкӏошхохэм ащыщэу Къуекъо Налбый. Адыгабзэр, огу нэфынэу къабзэ, Насып нэгоу дахэ, Осы гъогоу махэ, Кӏэлэ джэгоу чэфы, Пщэсы лъэгоу шъэфы, Сабый ибэу хые, Щылыч ӏашэу пкъые. Уиныбджэгъумэ убзэ, Уиджэгъогъумэ бгыбзэ, Гъэбэжъу мафэу къерэщх, Шыблэ макъэу орэщх. Сэ сиощх, сищхы макъ, Сэ сигъашӏ, сыбзэ закъу, Сыщыгъаӏ, сыгъэпсалъ, Ущэӏэфэ сипӏалъ. Орэдыӏо купэу Жъыум хэт, лъэпкъ ӏэмэ-псымэхэм дэгъу дэдэу къарегъаӏо. Казбек джы гущыӏэр естымэ сшӏоигъу, ащ дежъыущт кӏалэхэм нэӏуасэ шъуафишӏыщт. Шъуимафэ шӏу, ныбджэгъу лъапӏэхэр, непэ тыкъэкӏуагъэ Тыркуем. Дэгъу, дахэу къытпэгъокӏыгъэх. Мары, Тыркуми кӏалэхэр шъори машъогъахьэу шъуӏэх, жъыуакӏохэм агъусэ къытфэхъущт ахэр хэт пӏомэ, Лӏышэм ащыщэу Щамилэрэ Цэйхэм ащыщэу Алиджанрэ шъукъеблагъэх. Апэрэмкӏэ кӏо тэ тиорэд къэӏон хъохъукӏэ къызэӏутхымэ тшӏоигъу. Арышъы, адыгэ пэсэрей хъохъужъкӏэ къызэӏутхын. Щамил, пщынаор ухьазырмэ, тхегъэщы. Ор Алахь Алахьэу пстэури зэлъэӏоу зыми емылъэӏужьрэ Алахь ӏуагъ. О гъатхэри къэсыгъ мары осри кӏодыгъэ. Чэтхэр къакъоу, къазхэр гъуалъхьэу, кукум гъатхэр ригъаӏоу, тхьаркъожъым зиубгъоу, мэщ пшӏэн аӏоу цӏыфхэр зежьэхэкӏэ, Яцумэ апшъэхэр гъуаплъэу, алъэхэр гъучӏэу, гъунэм езэрэщэхэмэ, жьаум щышъхьаукъохэу, лъэпкъ ӏофэу, шъхьапашӏохэу, сабыррэ зыкӏытэрэ къыхэмыщхэу, зыӏатэм гъэбэ кухьищыр къыкӏэкӏэу, цухэр ӏорэу, бэлэрэгъ зекӏуакӏэу, яхэгъэкӏи бэдэдэу, мэщэу къыкӏащырэр кухьишъэ пчъагъэу, Кухьэу къащэжьрэм кукӏэр ыгъэцӏацӏэмэ кужъыр ыцӏыцӏыпэу, мэщ бэгъуагъэ къыряпхъотыншъы, дунаим тет адыгэр гъэ минэ бгъэунэнкӏэ Тхьэм сыкъелъэӏу. Мы непэ шъукъеблэгъагъэ цӏыфхэм унагъоу шъукъызэрыкӏыгъэхэр, ордэжъ унэу, цужъ укӏыпӏэу, икӏырэм къырихьэу, къихьэрэм къыринэу насып къэкӏуапӏэу Тхьэм ешӏ. Кӏан къышъомыбзэу, уз къышъомыӏоу, шъуздакӏорэм былымышӏу къишъухэу, шӏоу щыӏэр зэкӏэ къыжъудэхъоу Тхьэм бэрэ шъуегъэпсэу. Тиогуи къаргъоу, титыгъи нэфэу, мы хъохъу къатӏохэри къыддэхъоу, гъэ минэ Тхьэм псэу тхъэжьэу гъэпсэутмэ ащыщ адыгэ цӏыфым псэу етежь, шъопсэу шъотхъэжь. Убзэ зыпшӏокӏодрэм уянэ пшӏокӏодыгъ, еӏо адыгэ гущыӏэжъым. Ным ышъо сабыир джыри хэлъзэ ыбзэ зэхихынэу ыкӏи гурыӏонэу регъажьэ. Гухэкӏ нахь мышӏэми, адыгабзэр непэ бэмэ аӏэкӏэзыгъ. Тэ, журналистхэм, мы гумэкӏыгъом мафэ къэс теуалӏэ. Лъэпкъэу узхэсыр нахь ин зыхъукӏэ, ащ ыбзэ къыптекӏо. Ау сыдэу щытми, зэкӏэри унагъом къыщежьэ. Сабыим ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу адыгабзэкӏэ удэгущыӏэмэ, къэгущыӏэщт. Ныдэлъфыбзэм нахь лъапӏэ щыӏэп. Адыгэ тхакӏоу Нэхэе Руслъан иусэ ащ къыреӏотыкӏы. Адыгабзэр сян, Нэхэе Руслъан. Убзэ зыпшӏокӏодрэм уянэ пшӏокӏодыгъ, ар къызгурымыӏорэм ыпсэ аритыгъ. Сыбзэ сэ ситыгъэ, сыбзэ сэ сихьылъэ, сыбзэ сэ сигугъэ игъэрети схэлъ. Сыбзэ сэ сигъашӏэ, сыбзэ сэ сигушӏо, сыгу къытырегъао, шыблэуи ар мао. Адыгабзэр дунаим тет анахь бзэ ныбжьышхо зиӏэхэм ащыщ. Хьатыбзэм къытекӏыгъэу шӏэныгъэлэжьхэм къаушыхьаты. Убзэ зыпшӏокӏодрэм ным изакъоп пшӏокӏодыщтыр, лъэпкъыри кӏодыщт. Бэрэтэрэ Хьамидэ иусэ тиныдэлъфыбзэу адыгабзэм фэгъэхьыгъ. Синыдэлъфыбз. Джыри згъэшӏэнэу сэшӏэ сэгъишъэ, ау сымышӏэжьмэ синыдэлъфыбзэ, Нарт Саусэрыкъо сшӏэнэ ихъишъэ, Айдэмыркъаны сшӏэнэ игъыбзэ, Сӏорэмылъыжьи адыгэ псалъэр, сянэ сыдэущтэу ыцӏэ къесӏона, Сыбзэ ӏумылъмэ шӏулъэгъу пщыналъэр, слъэпкъы сыдэущтэу фэзгъэлэжьэна? Сэшӏэ сэ ӏаджи, адыгэ хабзэр шъорышӏ тамыгъэ зыфишӏыжьыгъэу, ау Пшызэ икӏымэ иадыгабзэ зигъэнэшӏошӏызэ щыгъупшэжьыгъэу, Сикӏыгъ сэ Пшызэ, сикӏыгъ хэгъэгум, ау сщыгъупшагъэп лъэпкъым ылъапсэ, гупшысэ къабзэу дэлъыр сыбгъэгум, къырысӏотагъ сэ сиадыгабзэ. Адыгэ усэу сыкъызэджагъэр Сырихьылӏагъ сэ зыгу лъыӏэсыгъи, Адыгэ тхылъэу афыздэсщагъэр Анахь тынышӏухэм апэзышӏыгъи. Зыбзэ дэдзыхы зышӏырэ цӏыфыр О къыпфэсэшӏы зы дэо закъо, Пфэпщыныжьына нымкӏэ уичӏыфэ, Пфэпщыныжьына лъэпкъымкӏэ хьакъыр. Адыгэ Республикэм ыныбжь илъэс тӏокӏырэ тфырэ зэрэхъугъэр бэмышӏэу хэдгъэунэфыкӏыгъ. Республикэ тызэрэхъугъэм амалыбэ къытитыгъ. Адыгабзэр къэралыгъуабзэ хъугъэ, тиныдэлъфыбзэкӏэ тыгущыӏэн, теджэн, тытхэн, орэд къэтӏон тыфит. Адыгабзэкӏэ тхылъхэр къыдэтэгъэкӏых, гъэзетхэр къыхэтэутых, адыгэ радио тиӏ, адыгэ телевидение тиӏ, адыгэ быракъ уцышъо дахи тилъэпкъ егъэбыбатэ. Джы орэдэу зэхэшъухыщтыр адыгэ ныпым фэгъэхьыгъ. Ар зытхыгъэхэр, гущыӏэхэр зыер Емтӏыл Нурбый, Нурбый гъэзетэу, лъэпкъ гъэзетэу Адыгэ макъэм иӏофышӏ, мэкъамэр Анзэрэкъо Чеслав ий. Анзэрэкъо Чеслав адыгэ лъэпкъым имэкъэмэус орэдыӏо цӏэрыӏу. Къэзыӏорэр Биданэкъо Замир. Тыдэ щыӏэми адыгэм ичӏыгу, ихэгъэгу шӏу елъэгъу. Ихэгъэгур ичӏыгу, имэз, ипсыхъу, илэжьыгъ, итхыд, итарихъ, иорэд. Орэдыжъхэм адыгэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ чӏыпӏэшхо щиубытыщтыгъ. Гъэсэпэтхыдэу ахэмэ ахэлъыр макӏэп. Хьакӏэщхэм бэу къащаӏощтыгъэ. Ныбжьыкӏэхэр ахэмкӏэ апӏущтыгъэх. Нэгэрэкъо Къызбэч ыкӏи игъусэ жъыуакӏохэм гущыӏэр афэтэгъэшъуашэ. Арышъы, Саусырыкъо пщыналъэ бэ иӏэр, Тутарыщ зэрезэуагъэр пӏон, машӏо къызэрихьыгъэ пӏон, ахэр зэфэшъхьафэу шапсыгъэ къэӏуакӏ, абдзэхэ къэӏуакӏ, кӏэмгуе къэӏуакӏ, къэбэртэе къэӏуакӏ, бэу зэтекӏых. Арышъы, непэ джы къызэредгъажьэмэ тшӏоигъор Саусырыкъорэ Тутарыщрэ зэрэзэзэуагъэр пщыналъэкӏэ къитӏотыкӏынэу ары. Нарт пщыналъэхэр кӏо кӏыхьэх, мы икӏыхь икӏыхьэу къэпӏон зыхъукӏэ, ау ар икъункӏэ сэлъытэ. Джы лъыпыдзэншъы Урыс-Кавказ заом нахь укъызыкӏуатэкӏэ Остыгъаем иорэд еӏошъ, нэтыхъуаехэмрэ шапсыгъэхэмрэ зэрэмышӏэхэу Остыгъай чылэ итыгъ. Ар урысхэм аубытыгъэу, ай зэрэмышӏэхэу купитӏу екӏухэшъ зыщызэӏоупӏэх. Ахэр зыщызэӏоупӏэкӏэ зэдэгущыӏэжьхэшъ, пытапӏэм теохэшъ, пытапӏэр зэраштэрэр къыриӏотыкӏэу зы ижъырэ адыгэ орэд дахэ тиӏ. Ар Лӏышэ Щамилэ къыхедгъэдзэн, шъуедгъэдэӏун. Адыгэ шъуашэм нахь дахэ щыӏэп сӏомэ сыхэукъощтэп ыкӏи зэкӏэхэми къыздежъугъэштэщт. Бзылъфыгъэм инамысрэ хъулъфыгъэм илӏыблэнагъэрэ адыгэ шъуашэм инэпэеплъхэу щытых. Адыгэ шъуашэм и Мафэ хэкужъым илъэс пчъагъэ хъугъэу щыхэтэгъэунэфыкӏы. Адыгэ шъуашэм фэусагъэх. Гущыӏэхэр зыер Емтыл Нурбый, мэкъамэр Анзэрэкъо Чеслав. Адыгэ шъуаш къэзыӏорэр Биданэкъо Замир. Къэзгъэсэпын фае Абдзахэм язекӏо орэд. Абдзахэм язекӏо орэд гъэшӏэгъоныр затхыжьыгъэу, кӏо зытхыжьыгъэу къэзыӏожьыгъэу щыӏэр зы шапсыгъэ бзылъфыгъ. Абдзаххэм къахэнагъэу къаӏоу щытыгъэп. Зэрэхъурэмкӏэ, ежь абдзаххэм къамыӏоу абдзаххэм ацӏэкӏэ нэмыкӏ лъэпкъхэм къаӏощтыгъэн фае. Арышъы, абдзахэм язекӏо орэд кӏэ лъыдгъэкӏотэн. Тиныдэлъфыбзэкӏэ тылэжьэн тлъэкӏынэу амал зэрэтиӏэр тэ насыпыгъэу зыфэтэлъэгъужьы. Тыдэ тыщыӏэми адыгэ лъэпкъымкӏэ тиадыгабзэ тызэрепхы. Тиныдэлъфыбзэ неущрэ мафэ зэриӏэм тицыхьэ телъ. Непэ Дюздже фэдэ зэхахьэ зэрэщыкӏорэми ар къеушыхьаты. Тизэпхыныгъэхэр мэпытэх, тизэхахьэхэр нахьыбэ мэхъух. Арышъ, тэгугъэ адыгабзэкӏэ гущыӏэхэрэм япчъагъэ хэхъо зэпытынэу, тиныдэлъфыбзи, тилъэпкъи заужьыжьынэу. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, ныбджэгъу лъапӏэхэр, джыри зэ непэрэ мэфэкӏымкӏэ тыгу къыддеӏэу тышъуфэгушӏо. Адыгэ лъэпкъыр орэпсэу, адыгэ адыгабзэр орэпсэу! Тхьашъуегъэпсэу мы мэфэкӏ дахэр зэрэзэхэшъущагъэмкӏэ. Лъэшэу тигуапэу ащ тыхэлэжьагъ. Зыщышъумыгъэгъупш тилъэпкъэгъу лъапӏэхэр, Адыгэ хэкур къышъуажэ, шъукъеблэгъэщт. Зэхахьэр зэредгъэжьэгъэгъэ усэу Къуекъо Налбый ытхыгъэмкӏэ типрограммэ къэтыухыжьмэ тшӏоигъу. Адыгабзэр, огу нэфынэу къабзэ, Насып гъогоу дахэ, Осы гъогоу махэ, Кӏэлэ джэгоу чэфы, Пщэсы лъэгоу шъэфы, Сабыибэу хые, Щылыч ӏашэу пкъые, Уиныбджэгъумэ убзэ. Уиджэгъогъумэ бгыбзэ, Гъэбэжъу мафэу къерэщ, Шыблэ макъэу орэщ. Сэ сиощх, сищхы макъ, Сэ сигъашӏ, сыбзэ закъу, Сыщыгъаӏ, сыгъэпсалъ, Ущэӏэфэ сипӏалъ. Апэрэмкӏэ кӏо къэсӏонэу сызфаер адыгэ пщынэм къашти. Мы адыгэ пщынэм, адыгэ пщынэм илъэс тӏокӏищрэ пшӏыкӏутфрэ ыныбжь. Зыягъэр, зыягъэр, уай-уай язгъаӏоу адыгэ хэкум пщынэо ӏазэу исыгъэу Аулъэ Ерэджыб. Аулъэ Ерэджыбэ ятӏонэрэ дунэе заоми хэтыгъэу а ипэкӏэ пщынэм еощтыгъ. Мы пщынэм икъэбар тӏэкӏу сыкъытегущыӏэнэу сыфаешъ ары. Мы пщынэм еорэ мэкъамэ зэхилъхьагъэу щытыгъ. Мэкъамэу зэхилъхьагъэр апэ дэдэ тыратхэн зэхъум Адэмые кӏуагъэхэу, Адэмые щытыратхэ зэхъум Хьадэгъэлӏэ Аскэр орэдэу къебгъэӏотыда зеӏомди къезгъэӏощтыр ыӏуагъ. Хьау, сыхэукъо, ежьы Адэмые щыщыгъ зытыратхэтыгъэ Хьатикъуае щытыратхэтыгъэ. Хьатикъуае щызэӏукӏэгъах Хьадэгъэлӏэ Аскэри зыщыӏэу. Ау Аулъэ Ерэджыбэ Адэмые щыщыгъ. Арти орэд зэхэслъхьагъэу къезгъэӏонэу сыфай озгъэтхынэу ыӏуагъ. Арти да ыцӏэр зеӏом, Сшӏэгущэрэп сэ Адэмые зэфакӏо сыфэягъ, ау апэрэю Хьатикъуае щытэтхышъы Хьатикъое зэфакӏо орэхъу ыӏуагъ. А Хьатикъое зэфакӏо атхыгъэр непэ зэкӏэми Шапсыгъэ зэфакӏокӏэ зэлъашӏэ, ау Хьатикъое зэфакӏор джы Щамилэ къыхыригъэщмэ сыкъелъэӏу. Непэ тимэфэкӏ мафэ къытфэкӏэракӏэ Düzce Kültür Хасэм иансамбль. Bugün aramızda Düzce Adige Kültür Derneği'nden de bir dans topluluğu bulunmaktadır. Onları da sahneye davet ediyoruz. Адыгэбзэ дахэр огум дахьые. Мэкъэ фабэхэм псэр къагъэфабэ, Гухэлъышӏу ӏашӏухэр гум къагъэкӏы. Сиусэхэр шӏулъэгъу орэдэу кӏалэмэ, пшъашъэмэ къырахьакӏы. Къушъхьи, мэзи, хи ямыӏэу зэрэдунаеу анагъэсы. Сиусэхэр къэмэ ихыгъэу цӏыфыгъэм ипыим пэсэӏаты. Сиусэхэр чъыг шъхьапэ бзыухэу орэд къаӏоу шъхьафитэу хэрэтых. Мы гущыӏэхэр зиехэр къызготэу Енэмыкъо Мэулид, усакӏо, зэдзэкӏакӏо. Гущыӏэр есты шӏоигъу, иусэ сэ шӏосштагъэу сыкъеджагъэ фэдэ хъугъэ, ау ежьми къыхигъэхъонэу фай. Dünyada küçük dil yok. Dünyada gelişmemiş ve gelişme fırsatı verilmemiş diller var. Bizim dilimiz binlerce yıldan beri Ceguarko dediğimiz halk ozanları tarafından geliştirile geliştirile keskin bir kılıç haline getirildi. Yalnız maalesef 100 yıla yakın savaşlar neticesinde yurdumuzdan ayrılmamızdan, kovulmamızdan, sürülmemizden dolayı dilimizi yeterince anlayamadık. Dizminin incelikleri yavaş yavaş elimizden kaydı gitti. Durum bu. Bizim dilimiz küçük bir dil değil. Bizim dilimiz emin olun ki birçok dillerden hem türetiş hem de zamana, çağa göre bütün yeni buluşlara, yeni icatlara isim verebilecek, isim bulabilecek kadar zengin bir dil, gelişmiş bir dil. Şimdi ben de size bir örnek olması için hepinizin bildiği ünlü şair Nazım Hikmet'in Güneşi İçenlerin Türküsü adlı şiirinin Çerkezcesini okuyacağım. Çerkezce'ye çevirdiğimiz şiiri. Hem şiiri bilenler var mı? Var, mutlaka vardır. Hem ritim, hem ahenk, hem melodi bakımından Nazım'ın yazdığından daha aşağı kalmadığını göreceksiniz. Тыгъэр изышъугъэмэ яорэд. Мыр зы орэд. Мыр ятӏэлагъэмэ тыгъэр ашӏузыщыгъомэ яорэд. Мыр зы блэр, мэшӏо тхъуабзэу зышъхьац блэр, зелыгъожьы, лъыпсэу мэшӏо тхъобзэ плъыжьыбзэу щэстэ анэтӏэ тхъоплъхэм, гъоплъэ лъакъоу лӏыхъужъ лъапцӏэхэм. Сэри слъэгъугъэ а лӏыхъужъхэр, сэри сыблагъэ а блэрхэр, сэри сяригъусэу ахэмэ тыгъэм кӏорэ лъэмыжым сикӏыгъ, сэри ащысчъыгъ етӏэлагъэмэ тыгъэр, сэри къэсӏуагъ а орэдыр. Тыгу ятӏэм къыхихыгъ ипсынкӏагъо, дышъашъозэкоу аслъанмэ ажэхэр зэрыткъэурэ зытыукъудыигъ, тыдэпкӏэягъ, шыблэ жьыбгъэм тытетӏысхьагъ. Бгъэжъмэ, бгыжъмэ къатэтэджырэ бгъэжъмэ аутхыпшӏых нэфынэм ижъуагъэу атамэхэр. Аӏапшъэхэр мэшӏо тхъуабзэу шыухэр якӏыпаох, шыгу мызагъэмэ, зекӏо тэкӏо, зекӏо тыгъэм, тыгъэр зыӏэитлъхьащт, текӏоныгъэр къытфэблагъэ. Къыддытерэмыхь тэ гъогум, зиунэ щыгъыхэрэмэ анэпсхэр зигушъо гъурзэу щызыщэчхэрэр тауж ерэкӏыжьых, зигушъо щыпсэухэрэр. Еплъ мы тыгъэм къыпызырэ машӏом мэлуан бжыгъэу гутхъоплъхэр щэстых, ори къыдэх гур уигушӏуакӏэ, мы тыгъэм къыпызырэ машӏом фэдз, уигур тигум адикъэдз, Зекӏо тэкӏо, зекӏо тыгъэм, тыгъэр зыӏэ итлъхьащт, текӏоныгъэр къытфэблагъэ. Тэ ятӏэм, псым, машӏом, гъучӏым тыкъилъфыгъ. Тыгъэр быдзыщэ фашӏы ясабыйхэмэ янэхэм, ятӏамэ къахехы ягъоплъэ жакӏэхэм. Тигушӏуагъо фэбабз, лъым фэдэу фэбабз, кӏэлэ гуплъыгъо пчыхьапэм щыблэрэ а гушӏуагъом фэдэу фэбабз. Тилъэоинэхэр ешӏуатдзэурэ жъуагъомэ, яшъхьэ тытеуцорэ тилӏагъэмэ, тыдэкӏуае тыгъэмкӏэ зафэу. Лӏагъэхэр, заорэ лӏагъэх, тыгъэм щеттӏэжьыгъэх, ахэр дгъэежьынэу пӏалъэ тиӏэп, зекӏо тэкӏо, зекӏо тыгъэм, тыгъэр зыӏэкӏэтлъхьащт, текӏоныгъэр къытфэблагъэ. Зисанэхэр лъыпсы ткӏопсэу мэшӏо плъыжьхэр къызэкӏэнэх, етӏэжьагъэу онджэкъ жъуагъор залыгъорэжьэурэ маӏох, къэкууагъ апэ итыр, унэшъошӏыр. А макъэр, а макъэм икӏуашӏэ, а кӏуачӏэр, тыгъужъ нэӏиуахэмэ янэхэр щызыпхэу, ахэр зыдэщытым щызгъэуцурэ кӏуачӏэр. Къысау, Исултӏан, къысау. Тыгъэр щитэшъу уимакъэ, тегъэбыбы, мэбыбы. Нэфшъагъо мэшӏо тхъуапсэм икӏугъэ ухъухэмэ, ящабзэмэ уашъор пхыраутэурэ мащэх. Зекӏо тэкӏо, зекӏо тыгъэм, тыгъэр зыӏэ итлъхьащт, текӏоныгъэр къытфэблагъэ. Чӏылъэр гъуаплъэ, уашъор гъуаплъэ, зегъэӏат тыгъэр изышъугъэхэмэ яорэд. Зегъэӏат, зетэжъугъэӏэт. Тхьашъуегъэпсэу. Икӏэ тынэсыгъ Düzce Üniversitesi'nin Düzce Üniversitesi'nin dilimize, kültürümüze katkılarından dolayı kurucu üye rektöründen bugünkü rektörümüze burada çalışan öğretim üyelerimizden yöneticilerimize, dekanımıza, bölüm başkanlarına varıncaya kadar herkese çok teşekkür ediyorum. Bir de şu güzel gençlerimize dilimizi öğrenen, dilimizi öğrenmeye çalışan güzel gençlerimize ayrıca teşekkürü bir borç biliyorum. Gerçekten gururlandık onlarla. Gerçekten onları seviyoruz. Onların daha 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 ileriye, daha başarıya, büyük adımlarla gideceğine inanıyoruz. Sağ olun, var olun genç kardeşlerim. Bayrağı siz alacaksınız, siz ileriye götüreceksiniz. Тиеджапӏэ тхьаматэ лъапӏэу Дзыбэ Фехьми шъуфеблагъ. Kapanış konuşmasını yapmak için değerli hocamız Fehmi Altın sahneye davet ediyoruz. Sayın Dekan Yardımcım, değerli saygıdeğer tamatelerimiz, değerli misafirlerimiz, burada misafirlerimiz diyoruz. Asıl siz ev sahibisiniz. Onun için her zaman burası sizi, buraya her zaman bekliyoruz. Daha yoğun bir şekilde gelmeyenlere de çağırarak ve daha güzel programlara sizi her zaman bekleyeceğiz. Şurada bir iki cümleyle bitirmek istiyorum ve sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Adige Dil Günü, Adige dilinin yazıya geçişi çok önemli bir gün. Adige dilinin sözlü edebiyatı gerçekten çok güçlü. Zannedersem dünyadaki en güçlü sözlü edebiyatına sahip olanlardan bir toplumuz. Fakat biliyorsunuz Kafkasya'yı herkes, büyük güçler talan ede ede buralara geldik ve buralarda kültürümüzü sürdürüyoruz. Ve en son artık sürgünle vesaire buralardayız. Demek ki kısmet buralarda da bu dili Konuşacağız, sürdüreceğiz ve üniversitede artık eğitim dili halinde devam ettireceğiz. Bunu bize kısmet oldu ama tabii ki yurdumuzla da bağlantılarımızı hiç koparmayacağız. İlgisi olan ilgimiz olacak. Türkiye'nin her zaman Kafkasya ile ilgisi olacak. Onun için böyle bölümü birkaç yerde de açılması ve desteklenmesi ve bu dilin çok güzel bir şekilde yaşatılmasına katkı sağladığı zaman her zaman Türkiye'nin oradaki insanlarla hep beraber buralarda da böyle bir toplantılarımız, kültürümüz, her şeyimizi buraya da sürdüreceğiz. Buna eminiz ve çalışacağız da bunun için buradayız. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir iki kelime Bersey Umar, bu günü bize bağışlayan diyelim, bahşeden diyelim, bize kazandıran Bersey Umar kendisi 1807'de doğuyor. 7 yaşında ülkesini terk ediyor. Mısır'a, Türkiye'ye geliyor önce. Oradan Mısırlı bir paşaya çocukları yetiştirmek için çocukları oraya gönderiyorlar. Paşa tabii ki bu Bersey Umar'ın ne kadar çok dil bildiğini fark ediyor. Orada da Arapçayı da öğreniyor. Daha sonra Paris'te Fransızcayı da öğrenmeye gidiyor. Oradan Paris'te de Fransızcayı da çok iyi bir şekilde öğreniyor ki bu 7 yaşında geliyor ve oradan Paris'e gidiyor. Bu bir daha çocuk. Ve tabii ki böyle bir yani böyle değerli bir insanı hakikaten bu dili öldürmeyecek Allah'ın bir lütfu olarak görüyorum. Gerçekten böyle diyebiliriz. Ve Paris'teki yaşantısından oradaki bu tabii ki 1800 ya 1900 pardon evet 1804'lerde 14'lerde ki Rusya'nın Kafkasya'yı işgal etmek için planlar yaptığı, işte oralarda hazırlık yaptığı böyle bir çetrefilli bir dönemde böyle bir insanın orada Paris'te de bu dili öğrenip ama ana vatanını hiç kaybetmeden, yani unutmadan geri ana vatanına dönüyor. O dönüşte Rusya konsolosluğunda çevirmen olarak çalışıp Rusların yardımıyla tabii ki oraya dönüyor. Ve orada da okullarda bu öğretiliyor. Daha sonra 1855'te Tiflis'te bu alfabe basılıyor. Bununla gramer yapılıyor. Adige dilinin artık bir yazı dili haline gelmesini sağlıyor ki hakikaten bu bir milat sayılır. Önceki sonraki. Bu güçlü sözlü edebiyatı yaşatmak için de bu yazılı edebiyata geçiş. Bunun için ne kadar ansak, ne kadar güzel sözler söylesek biz onun hakkını ödeyemeyiz. Kendisine rahmet diliyoruz ve tabii ki bizlerin de burada her yerde görevimiz bu dili yaşatmamız gerekiyor. Onun için bugün buraya geldiniz, ilgi gösterdiniz, çok teşekkür ediyoruz ve her zaman böyle programlar yaptığımız zaman tüm etrafınızdaki herkesi buraya davet edip buradaki bilgileri torunlarınıza, geleceklere, yeni nesillere iletmenizi istiyoruz. Ayrıca geçen yıl bir filoloji sempozyumu yapmıştık. Oradaki tüm katılımcıların, bilim adamlarının topladığımız tüm sunumlar ve bilimsel çalışmaları bir kitaplaştırdık. Adige Filolojisi diye. Dışarıda da onu koyduk. Bunu alın, eşinize, dostunuza verin. Burada çok güzel, hakikaten şimdiye kadar duymadığınız bu kültürle ilgili yazılar okuyacaksınız. Türkçesi var, Adigecesi var, Rusçası var, İngilizcesi var, hepsi var. Bu bilgileri de tabii ki gelecek nesillere ulaştırmak için böyle değerli kitapları değerlendirin. Benim söyleyeceğim bu kadar. Geldiğiniz ve bu akşamı buraya tüm bu çalışmalara katkısı olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Адыгабзэкӏи къэсӏожьын сыд Бырсыр Умарэ итехьагъэ зэрэкӏо зэкӏэ тӏэкӏури къэсӏуагъ, тхьашъуегъэпсэу, зэкӏэ къеблагъэхэри, хэлэжьагъэхэри, хэкум къытфикӏэу къыддэлэжьагъэхэри тхьашъуегъэпсэу. Шъопсэу, адыгабзэри орэпсэу, зэкӏэ тызэдэпсэун Тхьам ыӏомэ. Шъотхъэжь, тхьашъуегъэпсэу. Sağ olun, teşekkürler, var olun, sağ olun. Тхьашъуегъэпсэу, ныбджэгъу лъапӏэхэр, хъяркӏэ. Teşekkürler arkadaşlar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. ӏуащхьэмахуэ упкӏэлъейм хэсэшхуэр щызэхуос, жаӏэр нобэ Къэбэрдейм Къайсыри щызэхох. Си бзэ, си псэ, си дуней, анэбзэу си уэрэд, лъагъуныгъэу сигу мыжейм, сигу мыжейм укъолъэт. Адыгэу тетым щӏы хъурейм ей маржэ жыфӏэри, си бзэ, си псэ, си дуней, си бзэ, си дуней. Япхъуэтэ си бзэр къуалэбзум, шынэбзэу зэӏэпах, мэз гущӏэдэӏур си макъзум, амани щызэхах.